saw you from across the room. When our eyes met, I never knew that I could feel this way, and it's kinda strange. Don't even know your name. I don't know you, but I want to get to know you. Just wanna get to know you. I don't know. Oi gente, tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Gente, vamos lá começar mais uma rotina aqui com a Cris. Hoje eu quero faxinar a sala. Vou faxinar a sala, passar o aspirador de pó no tapete. Nenê comigo, vocês estão vendo aí. E eu vou lá pra cozinha dar uma organizada na cozinha. Gente, eu tô querendo limpar a geladeira hoje, mas eu não sei se eu vou conseguir. Vamos ver, porque eu tô perto de fazer compra, né? Como eu falei no outro vídeo lá da cozinha, que eu ia deixar pra limpar a geladeira quando estivesse mais perto. Gente, só que aqui tá frio, viu? Tá frio pra poder encarar a geladeira. Eu até falei que eu ia desligar ela ontem, porque minha geladeira ela é gelo seco. Mas o congelador, gente, eu preciso descongelar ela, porque ele forma cristal de gelo lá e dá trabalho pra limpar. Acho que já vou até desligar ela agora. Se eu for limpar, ela vai estar desligada. Se eu não for, eu pego e ligo de novo. Mas eu quero sim dar uma limpada. Aí a faxina vai ser então aqui na sala, organizada ali na cozinha. Organizada, limpeza, né, gente? Que precisa. E eu vou ver se eu limpo a geladeira por dentro. E é isso. Vamos lá, gente. Já dei organizada lá no meu quarto. E eu tô de meia, gente, pra mim ser exemplo pro Andrew. Eu vou ficar de meia um pouquinho, pra mim ser exemplo pra ele, porque tá frio. Não tá tão frio, mas pra ele que é uma criança, ele não fica de calçado. E eu coloquei uma meia no pé dele, e eu falei pra ele, porque hoje amanheceu aqui, gente, 9 graus. E eu falei pra ele assim, você vai ficar de meia, porque ele já não fica de chinelo. Aí, pra ele ficar com a meia no pé, ele precisa me ver também. Eu ficar mostrando pra ele que eu tô de meia. Então, vou começar o vídeo aqui, eu vou estar de meia, mas depois eu vou ter que tirar, né? Mas é só pra ele ver que eu tô e ele ficar com a meia no pé também, gente. Porque o chão tá frio pra ele ficar descalço. Ele não fica no tapete, ele não fica em cima do sofá. Aí, pra ele não ficar com o pezinho no chão, aí eu tô de meia pra ser exemplo pra ele poder ver e ficar com a dele no pé dele também. Olha, gente, o look da pessoa. Mas tem que ficar pro Andrew ficar de meia também, né? Pra ele ver que eu tô de meia, porque quando ele vai tirar eu falo, ó, a mamãe tá de meia, porque tá frio. Aí, gente, então tem que ficar um pouquinho, senão ele vai arrancar. Então vamos lá, gente. Já dei uma organizada aqui no meu quarto. Agora vamos lá pra sala. Gente, minha sala não tá um caos hoje, não, porque eu guardei a maioria dos brinquedos do Andrew e por causa do frio, gente, eu tô ficando pouco tempo com ele aqui na sala e a gente já vai pro quarto, que eu quero entrar numa rotina com ele também, que ele durma mais cedo, né, pra quando for pra creche ele ir acordado, esperto, porque sempre vai muito sonolento e as meninas embaçam com isso lá. Aí então eu tô entrando numa rotina com ele assim, levando ele pro quarto mais cedo, apagando as luzes, né, desligando a televisão, pra aquele clima assim de sono chegar nele. Então, a sala não tá ficando aquele caos. Ele gosta, gente, de juntar essas coisinhas aqui, ó. Umas coisinhas dele, ó. Olha aqui. Ele gosta de ficar fazendo isso aqui, ó. Aí, então, não tá aqueles brinquedos esparramados, tudo, porque a gente tá ficando mais pouco tempo aqui. A gente fica mais lá no quarto. Aí, eu vou passar o aspirador no tapete, porque precisa passar. Pelo menos uma vez na semana eu tô passando o aspirador no tapete, porque ele é peludo, né? Não dá pra passar vassoura aí, não. Tem que ser aspirador mesmo. Os panos também tá limpo. Do sofá, eu não sei se eu troco ou permaneço, porque tá limpo, gente. Eu acho que não precisa eu tirar. Porque como a gente tá ficando aqui, ele não tá derrubando muita coisa, né? O braço do sofá eu dei uma limpada ontem de manhã. Eu dei uma limpada, não mostrei pra vocês, mas dei uma limpada ontem nos dois lados do braço do sofá, porque tava bem sujo. E o que eu quero fazer também é dar uma limpada nessa porta. Eu não vou lavar ela, mas eu quero dar uma limpada. Acho que não vai dar, né? Pra vocês verem, ó. Porque tá bem sujinha de poeira, ó. Eu quero dar uma limpada nela, nem se for só por dentro, porque tá bem sujinha por dentro. Eu comprei aquela lá, gente, o dia que eu fui na casa da minha mãe, ó. Porque a gente tava encontrando muita aranha aqui dentro, apesar que a aranha pode entrar em qualquer canto, né? Qualquer buraco. Aí eu já tinha achado duas, o pessoal do Instagram viu. 2 aranhas aqui dentro, aranhas grandes, gente. Foi assim que meu marido roçou a grama, acho que por causa dele ter roçado, elas entrou pra dentro. Aí eu comprei 2, coloquei um aqui na porta da sala e um lá na porta da cozinha, pra proteger, né, pra bicho não entrar. Essa porta ela é ruim porque ela fica pegando no chão. Aí logo acho que isso aqui rasga.
Mas pra proteger, né? Para os bichos não entrar pra dentro. Mas qualquer vão aqui também tem, ó. O vão aqui, qualquer vão ela pode entrar. Mas tá bom. Agora deixa eu começar aqui, gente. Tem muita coisa pra fazer. As coisinhas que o Andrew traz da creche, gente, olha. É susto mesmo, você quer passar a assustar. Olha, gente, o que ele traz da creche. Bonitinho, não é, né? Mas é trabalho. Então, deixa eu pegar aqui, ó. A coberta que ele tá se cobrindo. Eu só vou trocar as capas da almofada, que eu já enjoei dessas capas. Eu vou trocar. Eu vou ver a manta. Se tiver limpa, vai permanecer ela mesma, gente. Saw you from across the room. When our eyes met, I never knew that I could feel this way, and it's kinda strange. Don't even know your name. I don't know you, but I want to get to know you. Just wanna get to know you. I don't know you, but I want to get to know you. Just wanna get to know you. You say that you're from out of town. I'm hoping that you stick around. Show me what it's like from the other side. Would you stay another night? 'Cause I don't know you, but I want to get to know you. Just wanna get to know you. I don't know you, but I want to get to know you. Just wanna get to know you. I think I've waited all these years for you right here. But how will I ever know if you go? 'Cause I don't know you, but I want to get to know you. Just wanna get to know you. I don't know you, but I want to get to know you. Just wanna get to know you. I don't know you, but I want to get to know you. Just wanna get to know you. I don't know you, but I want to get to know you. Just wanna get to know you. Let me tell you this, let me tell you right now, your exquisite kiss still burning. Didn't know I missed this passion in life. Now I'm addicted somehow. Let me tell you what is up with your smile? It's impossible, not melting, irresistible. When I look through your eyes, not even sky's the limit. I used to be satisfied, stayed over the surface. Now I just can't get enough. You make me feel good like no other. I just want everyone to see what I've discovered. And when I'm with you, I go higher. You lift me up, now I can see so much farther. Beyond the horizon, beyond the horizon. I'm a butterfly who has only begun, taking me a while to get it. Had to live and cry to appreciate life, and what you give is worth it. When you're holding me, when you hold me so close, I want further in under your skin. Wanna leave a mark so that I can be sure that you remember what's been. I used to be satisfied, stayed over the surface. Now I just can't get enough. You make me feel good like no other. I just want everyone to see what I've discovered.
my side, knowing there is more in life that I want. Into the car on a Friday night, I wanna drive with you. Looking for a bar in the nearest town. I've never seen a sky so blue. We don't ever play it and the night is young. It doesn't matter what we do. There ain't nobody like, there ain't nobody like. You look so beautiful, and I'm so lucky to be yours. And you're taking me to be yours. And you're taking me high. Ain't nobody like you. I'm not coming down. Ain't nobody like you. I could go 1,000 miles as long as I'm with you. Yeah, you're taking me high. Ain't nobody like you. Ain't nobody like you. Ain't nobody like you. For a bar in the nearest town. I've never seen a sky so blue. And you're taking me high. Ain't nobody like you. I'm not coming down. Ain't nobody like you. I could go 1,000 miles as long as I'm with you. Yeah, you're taking me high. Ain't nobody like you. To crash on until night. Shouldn't be the night I go home with anyone. I've been out walking on the rough patch now, but I must say, living on the edge of things has been kind of fun. Look, there's a bruise right here, one or a few on there. Man, did you see me though? 'Cause I sure put on the show. I'm dancing on the tables and I must say I got a taste for flipping out. I'm glancing at the haters and I know they wish they did the shit I did tonight. You wanna break some things, alright. All of the cups are out of sight. You wanna drink 'cause I can buy. You're dancing on the table, so am
wanna dream about. A good thing we are running out of sunlight. It's not necessary for these guys to know all about. Look, there's a bruise right here, one or a few on there. Man, did you see me though? 'Cause I sure put on the show. I'm dancing on the tables and I must say I got a taste for flipping out. I'm glancing at the haters and I know they wish they did the shit I did tonight. You wanna break some things, alright. All of the cups are out of sight. You wanna drink 'cause I can buy. You're dancing on the table, so am I. Did you see me though? 'Cause I sure put on a show. I'm dancing on the tables and I must say I got a taste for flipping out. I'm glancing at the haters and I know they wish they did the shit I did tonight. I'm dancing on the tables and I must say I got a taste for flipping out. I'm glancing at the haters and I know they wish they did the shit I did tonight. You wanna break some things, alright. All of the cups are out of sight. You wanna drink 'cause I can buy. You're dancing on the table, so am I. I don't think we got enough time to sort out all the fights, to sort out all the lies. Oh baby, yeah. There was a part of me that knew that, and still I'm caught by surprise. I thought you'd always be mine. I guess our dreams fell asleep. There's no passion in the comatose. Baby going down, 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 down. Baby going down, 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 down. Tried so hard to stay afloat. Yeah, we keep moving like the river goes. Baby going down, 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 down. Yeah. And I thought, it's time I'm letting you go. This time I know it for sure. I just thought I should let you know. Yeah, now, no words no more, no. I got so high on a low. That's when I loved you the most. Now I thought I should let you know. Yeah, now, no words no more, no. I really thought we had it covered. Was gonna patch up all the scars, but we smashed up all the parts. Oh na na na. Always knew that you were stubborn, but didn't know it'd be so hard to figure out who you really are. I guess our dreams fell asleep. There's no passion in the comatose. Baby going down, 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 down. Baby going down, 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 down. Tried so hard to stay afloat. Yeah, we keep moving like the river goes. Baby going down, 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 down. Yeah. And I thought, it's time I'm letting you go. This time I know it for sure. Just thought I should let you know. Yeah, now, no words no more, no. I got so high on a low. That's when I loved you the most. Now I thought I should let you know. Yeah, now, no words no more, no. We're done now, no words no more. We're done now, no words no more. We're done now, no words no more, no, no. We're done now, no words no more. We're done now, no words no more. We're done now, no words no more, no, no. Yeah. I guess our dreams fell asleep. There's no passion in the comatose. Baby going down, down, down. Baby going down, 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 down. Tried so hard to stay afloat. We keep moving like the river goes. Baby going down, down, down. Baby going down, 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 down. And I thought, it's time I'm letting you go. This time I know it for sure. Just thought I should let you know. And now, no words no more, no. I got so high on a low. That's when I loved you the most. Now I thought I should let you know. And now, no words no more, no. We're done now, no words no more. We're done now, no words no more. We're done now, no words no more, no, no. We're done now, no words no more. We're done now.
Gente, a sala finalizada, tudo limpinho. Barulho da máquina lá fora, que ela tá centrifugando a roupa do Andrew. Coloquei pra lavar. Tudo limpinho por aqui. Arranjinhos novos ali na rack que eu coloquei, ó. Tudo limpinho. Hoje eu não joguei água no chão, mas deu uma boa passada de pano. Vocês viram passando 2 vezes, eu passei 3. Pra limpar bem. Passei com álcool, sempre passo com água sanitária. Hoje eu passei com álcool pra ajudar a secar por causa do tempo mais frio, né? Aí limpei a porta aqui também, ficou limpinha. Só limpei por dentro, viu, gente? Por fora eu não limpei ainda, não. Por fora é bom lavar. Aí ficou limpinho, ó. Tava bem sujo, como eu mostrei pra vocês. Meu celular tá tão ruim pra focar, gente. Ó, mas ficou limpinho. Gente, é uma paz isso aqui. Ver tudo limpinho, cheiroso. Olha, gente, esse cheirinho aí já tá quase acabando. Só tem um pouquinho. Aí eu fiz aquele arranjinho lá, ó. Esse aqui. Antes era a suculentinha que tava ali. Aí eu tirei. Felipe tá saindo. Tá indo lá no mercado pra mim. Aí eu tirei a suculentinha, coloquei esse arranjinho que tava na cozinha. Coloquei a suculentinha ali. Esse aqui era um cheirinho também, que o Felipe trouxe de coisa do casamento da prima dele, mas já acabou. Eu deixei de enfeite. Meu bebê, que já tá um mocinho, cresceu tão rápido. É isso, gente. Don't need someone to save me. No, and don't come running. Oi, gente, um pouquinho mais tarde por aqui a gente já almoçou. Meu marido já voltou a trabalhar. E eu tava lavando louça e limpando o fogão. Agora, gente, são um pouquinho mais de 2 horas. 2h10, 2h15 por aí. E agora, gente, que eu vou mexer com a geladeira. Mas eu lavei um tantão de louça. Eu vou enxugar essa louça, guardar, pra depois eu mexer com a geladeira. Porque eu preciso da pia limpa, né? Pra mim poder tirar as coisas da geladeira e limpar a geladeira. Então, eu vou enxugar essa louça aqui, vou estar guardando. Pra poder liberar a pia, pra poder ir lá pra geladeira. Aí eu vou dar uma organizada aqui na cozinha. Não vai ser aquela faxina não, é só uma organização mesmo, porque já limpei fogão, já lavei a louça. Aí tirar a sujeirinha do armário que tem e passar um pano no chão. O foco mesmo é a geladeira, para manter a geladeira limpa. Give me a reason to get out of bed. I need a minute to think, or maybe 2. 'Cause yesterday I lost control and said some things I felt that you should know. I need a day to clear my mind and leave it all behind. It's gonna be okay, no matter come what may. I'm gonna set things straight. Tomorrow, I let my worries fade, let them sweep away. There'll be another day. Tomorrow, I keep repeating the same mistakes. I did them all before, in every shape. There's a million ways to mess things up, and I need some time to figure out what to say and make our troubles disappear. Oh, tomorrow's near. It's gonna be okay, no matter come what may. I'm gonna set things straight. Tomorrow, let all our worries fade, let them sweep away. There'll be another day. Tomorrow, oh oh oh, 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 oh oh oh. Tomorrow I will set things straight. Tomorrow's gonna be okay. Let all my troubles go away.
worries fade, let them sweep away. There'll be another day. Tomorrow, it's gonna be okay. No matter come what may, I'm gonna set things straight. Tomorrow, let all the worries fade, let them sweep away. There'll be another day. Tomorrow, oh oh oh, oh oh oh, oh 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 oh. Tomorrow, oh oh oh, oh oh oh, oh oh oh. Tomorrow. Stumbling out of bed, and I still got you in my head. From all those pretty words you said, it's like I'm wasted. Every time I see your face, I'm losing track of time and space. I don't know where I am, it's like I'm wasted. And I won't waste it. And I promise that I will stand by you forever. I can't get you out of my mind. I will follow you wherever. And I won't waste this. I'll follow you, yeah. I'll follow you, yeah. Could you come a little closer now? 'Cause I don't wanna slow this down. My heart is screaming out your name. I'm wasted on you. Here we are, right underneath the stars. So let's get a little reckless. You make me breathless, and I won't waste this. And I promise that I will stand by you forever. I can't get you out of my mind. I will follow you wherever. And I won't waste this. I'll follow you, yeah. Yeah, I won't waste this. 'Cause no one makes me feel like you do. You make me reckless. Yeah, no one makes me feel like you do. Come a little closer. I wanna dance with you. Everything's moving slower. I don't know what it is you do. I've been looking at you all night, trying to figure you out. I just wanna make you smile. Hold your hand in my hand, looking at the sunset. Man, you're looking good tonight. I wanna kiss you before the sun goes down. It's what you're doing, making me feel like I'm falling. And when you're moving, I can hear my calling. There's no one else here that I see but you. It's what you're doing that's making me feel like I'm falling. Yeah, I'm falling in love. Falling in love. You set my wheels in motion. I'm going crazy for you. Eyes blue like the ocean. I can see you want this too. 'Cause you've been looking at me all night, trying to figure me out. I just wanna let you know. And I ain't playing no games, baby, you won't change. I only want you. I wanna kiss you before the sun goes down. It's what you're doing, making me feel like I'm falling. And when you're moving, I can hear my calling. There's no one else here that I see but you. It's what you're doing that's making me feel like I'm falling.
Olha, gente, já limpei. Deixa eu falar rapidinho quando ele tá com o celular ligado. É isso aqui, gente. Suportezinho aqui que eu falo que tá quebrado. Muito quebrado, ó. Já colei com Durapox. Quieto, Andrew! Já colei com Durapox, já colei com Super Bond e tá cada vez pior. Daqui a pouco não dá nem pra colocar mais nada aqui. Aí eu já vi na Shopee, tem. Vou comprar na Shopee. Esse mês não passa, gente, eu vou comprar. Aí tudo limpinho aqui. As coisas da porta eu já devolvi. Aí falta colocar os galãozinhos d'água ali. Tudo limpinho, vocês sabem que eu forro, né? As prateleiras da geladeira tava bem suja, gente. Aquela de baixo lá, ó. Essas duas aqui é igual, aquela lá é diferente. Porque eu não tenho outra. Porque as outras aqui, ó. Essas três aqui é igual. Olha lá que eu falei, a última de baixo tava bem suja. Alguma carne que eu coloquei e vazou. Coloquei, né? Porque eu tiro, assim, 2 carnes e deixo aqui embaixo na geladeira pra descongelar. Tiro do freezer e coloco embaixo na geladeira. Aí soltou, por isso que eu queria limpar também. Soltou a água, né? Água com sangue. Por isso que eu queria limpar a geladeira também. Aí aqui tá tudo limpinho. Eu vou ver se dá pra me limpar o congelador, gente. Se não der, eu faço depois. Mas eu queria limpar o congelador também. E já é quase 3 horas já. Já que o meu marido tá chegando. E é isso. Geladeira limpinha. It's been 4 weeks since you called, and I've been waiting here for you all along. I've been waiting here for you all along. Where you been? Where did you go? I wonder if you found what you're looking for. Wonder if you found what you're looking for. I hope it's not too late. I want you back here with me. We never should have said it's better this way. I'd rather be with you than someone I don't know. Now it's like we're living in 2 separate worlds. Come on back to me. Say that you won't go. I can't cope without you, and I wanna hold you close. Say that you won't go. Say that you won't go. It's been so cold without you here. We barely said goodbye before you disappeared. It's been so cold without you here. I'm not gonna lie, don't know what I'd do without you. Maybe we could try to figure out a way to put our past aside. I've realized. Olha, gente, limpinho o congelador. Aqui em cima é coisa congelada, né? Extrato de tomate, mandioca. Lá atrás tem um pote de feijão. E aqui é o resto de presunto que eu congelei também. E aqui a carne que sobrou do mês, né? Que por isso que eu tô limpando a geladeira, deixando tudo limpinho, porque eu, além de eu fazer compra do mês, compra de mistura também. Gente, esses aqui, ó, eu tô colocando assim pra ficar mais fácil pra mim tirar. Porque eu só deixava no saquinho, é uma luta pra mim tirar quando eu coloco as misturas tudo aqui. E essas bandejinhas aqui vem no supermercado, ó. A gente compra com salgado não. Com lanche, que vem nessas bandejinhas aqui, ó. Tem as próprias de congelador, né? De freezer, que tem tampa. Aí eu fiquei pensando assim, por que não? Aí eu coloco aqui, esse aqui é um peito de frango. Aí eu coloco aqui, dentro dessa vasilhinha aqui, e coloco o saquinho. Aí fica bem mais fácil pra mim tirar, não precisa estar sofrendo assim nos pacotinhos, porque isso aqui gruda, gente. Gruda que eu arrasto a geladeira do lugar e não consigo tirar. Esses aqui também, ó. Esse aqui... eu compro a linguiça assim, ela vem aqui já na bandejinha. Aí quando eu tiro a linguiça para fazer, eu pego a bandejinha, lavo, deixo enxugar e guardo. Para depois fazer esse daqui também. Esse aqui também eu fiz, ó. Aqui é um pedaço de carne, de panela. Aí eu coloquei aqui, coloquei no saquinho, aí fica bem mais fácil para mim poder tirar. Porque gruda, gente, o saquinho gruda. Olha, eu só passo nervoso depois, viu? Aí eu fazendo assim, ó, eu consigo tirar, né? Porque é gelo seco, mas ela faz cristal de gelo e faz raiva também. Então, assim, eu achei essa solução. Porque eu fui comprar essas bandejinhas aqui, gente, é muito caro. 24 bandejinhas com tampa por 60, quase 70 reais. Eu achei muito caro. Falei, não, deixa um saquinho mesmo. Aí eu tive essa ideia, por que não, né? Daí quando a gente compra alguma... Aqui, gente, o que vem aqui, que eu posso falar?
Coxinha, porque tem um supermercado que coloca coxinha. Ela vem tudo fresquinha, quentinha, pronta assim pra comer já. Aí coxinha, esfirra, mini esfirra, cachorro quente. Aí vem nessas bandejinhas, então eu tô pegando pra isso. Utilizando. Gente, deixa eu continuar aqui. So I try to be patient, 'cause nothing's written on the wall. Yeah, it's too soon to mention how I've begun to feel that I want your attention. This time it is for real. Oh baby, love me like you did last night. I wanna hold you till the morning comes. Oh baby, love me like you did. Love me like you did. Oh baby, kiss me till I see the light, like you did last night. Like you did last night. Could it be that I'm lucky to have found someone who is just as crazy as me? Or is it just in my mind? Yeah, it's too soon to mention how I've begun to feel that I want your attention. This time it is for real. Oh baby, love me like you did last night. I wanna hold you till the morning comes. Oh baby, love me like you did. Love me like you did. Oh baby, kiss me till I see the light, like you did last night. Like you did last night. Come back to my place, we can dance the night away. My heart is screaming out for you. I want you here with me so that everything will be as good as they were last night. Oh baby, love me like you did last night. I wanna hold you till the morning comes. Oh baby, love me like you did. Love me like you did. Oh baby, kiss me till I see the light, like you did last night. Like you did last night. Push back when the rain falls. We just want the sun down. Give up when it's too hard. I know you can feel it. It's really not a secret. Watch it as you breathe it. Save your love for me. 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 Save it. Stop all the bullshit, get around to it. I'm yours, I can prove it. Have faith and we make it. Lose faith and we break it. Takes hard dedication. Love, I love you every second.
Even when we mess up, we need to get on track now. Track now, now. Bye-bye's not a plan, love. It's just another give up. I'll run overseas. Save your love for me. Save it. You every second. We need to get on track now. Bye-bye's not a plan, love. It's just another give up. I'll run overseas. Save your love for me. Save it. Don't talk about it like you're crazy. You know damn well I can't replace you. Just say what you mean. Don't waste your time being mad at me. Say what you mean. Say what you mean. And you'll get what you need. Get what you need. What I do is try to give you more than words. When I say I quit, it's only cause it hurts. We got places we can go to figure out what we've done, what we need, what to do. Yeah, I got you. The way you look at me is absent. It's like you're walking through a labyrinth. Just say what's going on? Don't waste your time being all alone. Say what you mean. Say what you mean. And you'll get what you need. Get what you need. What I do is try to give you more than words. When I say I quit, it's only cause it hurts. Gente, terminei aqui a limpeza aqui na cozinha. Nossa, demorei, viu, gente? Já são, olha, 5 horas. Tem uma loucinha ali na pia, ó. Vou enxugar, vou guardar. Vou finalizar o vídeo aqui com vocês. Isso aqui, gente, eu lavei essa caixinha de leite aqui porque a creche pediu reciclagem, que eles vão fazer um trabalho na escola essa semana. Aí eles pediram a caixinha de leite, um pote de manteiga e mais alguma coisa que eu tenho que olhar na agenda, que é, que eu esqueci. Pra eles fazerem um trabalhinho de escola da creche, né? Aí por isso que eu lavei, esperar ela secar pra mandar na bolsa do Andrew. Mas por aqui tudo limpinho, tudo organizadinho. E vai acontecer o quê? Janta, né, gente? Já. Limpei pra sujar, mas tá bom. Pode ver tudo limpinho, passei pano no chão, como vocês viram. Troquei o tapetinho, que tava escuro. Aí troquei isso daqui, já vou colocar outro pra lavar. Gente, ó, eu sempre finalizo aqui faltando uma cadeira. Ela tá lá no quarto com roupa, gente. Como eu falei, né? Ali me atrapalha por causa do fogão, ó. O espaço ali é pequeno. E se fica uma cadeira ali, me atrapalha. Se eu empurro mais pra lá, atrapalha lá na porta, ó. Até quem senta lá na porta, se a porta tá fechada, quem chega, a gente tem que ficar saindo pra pessoa entrar ou sair. Então, daqui sempre fica lá no quarto com roupa. Ou drobada ou roupa pra drobar. E no momento ela tá com roupa pra drobar. Então é isso, gente, ó, tudo limpinho, tudo organizadinho. A minha orquídea ainda segue ali, viva. Mas, ó, já começou a murchar uma folhinha, uma florzinha aqui, ó. Não sei se ela tá se despedindo, dando um adeus. Não queria que ela desse adeus não, gente. Mas ela tá firme ainda. Mas é isso aí, gente, ó. Tudo limpinho, tudo organizadinho. Finalizando o vídeo aqui com vocês, com mais uma rotina. Quem ficou até o final, muito obrigada e até o próximo vídeo. Tchau!